Warasma dihamu sudi aliak kadongan lasroha pajupak kita muse di bagasat ikion di pertangyangan palaporoha di channel YouTube IKB Namar Kata Batak Tuba. Adorang so zinaha dope si pakusor-kusor nirwata di bagasat ikio siap kata itu kata perjulu martangyang mahita. Nga disok kami ali Tuhan dia dopamu martangiak kami mengilik dinalako manangi hokatam asa tetong ali Tuhan ukap turohanami sialomo ni rohani alani ali Tuhan urasi makami sian akka hadusaw nagalion nami asa pamahani marsaw do atam na madiyay parguboy mahami di bagasat tudini ali Tuhan asiro kami saat kita ngamuma parbinigian nabi somonido roha nami inganan ni kata di bagasan anakmu Yesus Kristus kami memahami. Amin. Dia muna alia kadongan ia si pakusor-kusoran ni rohata dibuat sian buku wasiat kekal na marodolang mamilit na dia na di enet sian sada Yohanes 2 ayat 12 sahat ro di ayat 10 itu jala nagabe ujahan ni si pakusor-kusor ta ima na siang ayat 15 redok unang makaholongi hamu pertibion nang akka na di bagasan anggo dihaholongi hanak pertibion dang di bagasan ibana holong rohani amay adong padohan ni halak irupa songonom life is really a matter of choice astuan na ia nguluon terdok taringo tu namano tuhon sipi itu adong do hinasitong ni padohani ade kadongan ay gentik hidup hiton di paadong puntu akka sipi itu sarana mamilit permingguan online marhite siaran nasihat itu manang Facebook do manang permingguan na offline ima namar pungu di sada-sada inanam ini mabahib baju be baju warnana balau manang orang lagi kok borkat lautu sada sidalanan namilit memakai tulisan diri do mana ojek online doakan asim be ragam jangka seperti itu ngulu namar tuha pe tongdo daftar siram taring tu nama militi nakadungan di bagasan turpuk si jakaon di bagas sadarion di paingot do kuriai hinak mana kita taringot tu hajong-jongan na si Devi naung manada debata uhud na mga leon khatan debata maringan di bagasan diri na sida pikiran dohot lomoni rohani debata jodoh marasin siang lomoni rohani portidio sialani bangso ni debata di jom asama milit mangudoi tu lomoni rohani debata do dang lahu manguton hagiok ni portibion ia hagiok ni portibion ima namar dulu tu perdagingon hagiok ni perdagingon ni sarana permainanon hagiok ni mata isarani nama kalyangi ugasan di dongan na asing doot hagi jamon ni roha sarana nasai menudui asana menuduh asa marpanguluyon tu lomoni rohani di bata dang murah-murah wasa alana purtibion mangalehon budang ragam ni namana itu roha jala na olo mangihon jadi ada olo do ado nama cengli habe lahu mandebun manang majoran do sama barang flexing
manang nasai petudu kamoraon na terberita manang viral di media sosial nabui gudang mengubah pengalaman halak Kristen tapi menuju bumi campur kado sialani halak Kristen diulah musim do dia rahut do asa menuduh marpang lion hatani debatan so ini majolo pertanyaan ta di dikion aliak kadongan unang lupa kamu like subscribe jala laos sudi mahita masa di WhatsApp tu akadongan na tatadda marhiti nungan o tamuna marberita na uli marhiti kite ikabe tu lihat ko saya di pasok Tuhan tamai